Hai, semangat pagi, goes pagi lagi. Gaspol lagi. Cek jalur dulu. Persiapan jalur 100 kilo. Iya, mantap.